Sslam d lxir fell-awen a leḥbab. Ayen uran d wayen nnan d iḥricen i d-nettawi ɣef imedyazen iqdimen i d-tefka tmurt taqbaylit. Ass-agi, ad d-nawi tamedyazt n sin imedyazen. Wagi, amezwaru deg-sen d Muḥend Saɛid Amlikec. Atan iban wi t-ilan n At Mlikec. Wayeḍ d Lḥaǧ Rabeḥ. Lǧih-agi Igawawen. Yiwen n At Mlikec, wayeḍ Igawawen. Dɣa qqaren-d dakken Muḥend Saɛid Amlikec deg uxxam n Sidi Ɛli Uɛebḍella di taddart Iɛeggacen. Qqaren-d dakken d ccix imedyazen di lweqt-is. Yewwi-d iman-is, u ma yella yiwen yexdem tamedyazt, ilaq ad iɛeddi fell-as, iwakken ad as-d-ifek lmitaq, meḥsub d netta ara as-d-ifken ṛṛay-is, d netta ara as-d-ifken ttesriḥ neɣ lmitaq, am wakken meḥsub ad yuɣal d amedyaz, neɣ ahat ad d-ifek nnaṣayeḥ iwakken ad ittḥekkir i tmedyazt-is, iwakken ad asawen. Dɣa dagi d asmi i d-ikcem Uṛumi, xaṭer Aṛumi mi d-ikcem, mi d-yers Sidi Ferreǧ, sidi yella ṭṭrad-nni n Sṭawali, akk yettaṣel dinna, mi mazal ur d-ikcim ara ɣer tmurt n Leqbayel. Armi seg-s akkagi kan i d-ikcem. Qqaren-d dakken asmi d-ikcem diɛna, mi ara d-ikcem akken i meḥsub s l'armée-ines Uṛumi, llan Waɛraben i d-iteddun yid-s. Atan tura taluft-nni i fi nhedder. Atan llan Waɛraben i d-iteddun. Donc, la conquête, mi ara xedmen akken, la conquête-agi, ad ruḥen ɣer beɛḍ leɛrac, am tagi fi ara d-neḥku akkagi, mi d-ẓedmen ɣef At Mlikec. Donc, ttawin-d Aɛraben yid-sen, igad, wissen d lxedma i xeddmen yid-sen, donc ttawin-ten-id i wakken ad ẓedmen ɣef tmurt n Leqbayel. Ayagi, ihi, mačči d lḥaǧa, ḥsib Rebbi tajdiṭ, ha? Fhem ya lfahem. Dɣa asmi d-ẓedmen ɣef At Mlikec, yella dinna yiwen ugawa, d ayaw-nsen, tewwi-t yemma-s dinna yettɛici. Meɛni mi yella ṭṭrad-nni, mi yekker ṭṭrad-nni, mi d-kecmen akken Iṛumiyen ɣer lǧiha-nni n At Mlikec, yewweḍ leɛfu Rebbi, dɣa wayaw-agi d ṭṭrad-nni, ayaw-agi n At Mlikec, d agawa n Yillulen. Dɣa yenna Muḥend Saɛid Amlikec deg wawal-is. Ay ixef-iw, ay ixef-iw, ruḥ-as d nnṣiḥ, am win iheǧǧan lektab. Taqsiṭ imiren ad timliḥ, ad iɣli win n umenjdab. Leɛlam i d-icudd wuqbiḥ, Fransis n akeddab, yeɛna-d Mlikec s ẓẓdiḥ, i d-yewwi ssekka yeɛrab. Ay amnay d-iffɣen d umliḥ, ay amnay d-iffɣen d umliḥ, a ugawa teɣliḍ d acbab. Amzun d lmesk ay yettriḥ, yerna lfeṭṭa n waksab, ahat di lǧent ittmerriḥ, ad fell-as inɣes leɛtab. Naqal deg ifeg-ik sriḥ, a ṭṭir ma tzerbeḍ-d azrab. Naqal deg ifeg-ik isriḥ, a ṭṭir ma tzerbeḍ-d azrab. Sidi Ɛli, siwel ay ucbiḥ, nekni yid-s nemyeɣṣab. A Rebbi, efk-aneɣ ttesriḥ, ad d-izwi useggas ad nenṣab. D mmi-s n tgawawt umliḥ, d mmi-s n tgawawt umliḥ d-ilulen d-ilulen i d as-gan bab, ṛwan igudar acriḥ, cciɛa tewweḍ lmizab. D mmi-s n tgawawt umliḥ, d-ilulen i s-igan bab, ṛwan igudar acriḥ, cciɛa tewweḍ lmizab. Nenna-d, Muḥend Saɛid Amlikec, aṭas i yexdem n tmedyazt. Ass-agi, ad newwi-d kan yiwen usefru i yexdem Muḥend Saɛid Amlikec, asmi d-kecmen Iṛumyen ɣer lǧiha-nni nsen. Ma yella d amedyaz nniḍen, amedyaz-agi wis sin, wagi qqaren-as Lḥaǧ Rabeḥ. Lḥaǧ Rabeḥ si Tewrirt Musa Uɛemmar, si Tewrirt Musa Uɛemmar deg At Meḥmud. Dagi, diɣenna, asmi i d-ẓedmen Iṛumyen ɣef tmurt n Leqbayel, dɣa yella yiwen n lberǧ akken i dinna deg Iwaḍiyen, qqaren-as lberǧ n Yislan. Yeḍra-d ṭṭrad d ameqqran, dɣa uɣalen armi d-rran, rebḥen, meḥsub ṭṭrad Iṛumyen, teẓram amek sɛan l'armée meqqret. Wigi-nneɣ qublen s wayen sɛan. Meɛni diɣenna, mi ara tḍul, mi ara iḍul ṭṭrad, labud d win yesɛan akken les moyens i yettrayusin di lxedma-s. Ma akka d-nniɣ, wagi d-nniɣ d Lḥaǧ Rabeḥ. D Lḥaǧ Rabeḥ, ixdem tamedyazt ɣef asmi i d-kecmen Iṛumyen, wwin, neɣ ḥewṣen lberǧ, ḥewṣen lberǧ n Yislan dinna deg Iwaḍiyen. Nenna-d, Lḥaǧ Rabeḥ d yiwen umedyaz n At Meḥmud, lɛerc n At Meḥmud. D netta i d as-innan taḥkayt ad tt-nebdu f lfa, fhem a wi llan d ccaṭar. F lhemm-nni zdat lexrif, ger At Yeɛqub d At Ɛmer. La ttgallan deg tirrumit, ad yagar wadif leqcar. Ben Ɛrab mechur yisem-is, lemqam xeddmen zziyar. Si zik ɛlay ccan-is, netta d Sidi Lḥaǧ Ɛmer. Ayanni-w ikeṭṭer-d lǧis, ayanni-w ikeṭṭer-d lǧis, bu tmegḥelt tezga teɛmer. Ameḥmud iban laṣel-is, ɣer lberǧ imi d-yekkerker, wi ḥeḍren di lberǧ n Yeslan, yura-t Ṛebbi d imḥerrer. Ihi, akkagi, wigi d sin imedyazen kan, nebɣa ad nsekfel-iten-id i wakken, ncallah, ad d-iqqim ismawen-nsen. Wagi d Muḥend Saɛid Amlikec. Semman-as, qqaren-as Ccix Imedyazen. Taddart-is Iɛeggacen di lǧiha-inna n At Mlikec. Ma d wis sin d Lḥaǧ Rabeḥ, lɛerc n Uqbil. Dagi, ihi, d tamedyazt i d-wwin asmi d-kecmen Iṛumyen, ama ɣer lǧiha-in akkin n At Mlikec, ama ɣer lǧiha-agi Igawawen, ɣer lǧiha n Uqbil. Neǧǧa-ken di lehna d talwit, ttḥadaret iman-nwen.